Ô Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, je viens à toi aujourd'hui avec un cœur ouvert, un esprit en quête et une âme assoiffée. Seigneur, je m'agenouille devant toi, reconnaissant que sans toi, je ne suis rien. Ta parole déclare dans Psaume 119, verset 105. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Père, éclaire mon chemin et guide chacun de mes pas. Dans un monde rempli de confusion et de ténèbres, je cherche ta lumière pour illuminer mon cheminement spirituel. Seigneur, je sais que le voyage vers toi n'est pas une route facile, mais avec ta guidance, toutes choses sont possibles. Je t'invite dans chaque partie de ma vie, dans mes pensées, mes décisions et mes actions. Comme il est écrit dans Proverbes 3, versets 5 à 6, « Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur, et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. Éternel, dans ma quête de toi, je reconnais mes fautes et mes faiblesses. Je t'implore de purifier mon cœur et de me laver de toute iniquité. Comme le roi David a prié dans Psaume 50 et 1 verset 10, « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Père, viens faire le ménage dans mon âme, enlève toute souillure, toute pensée impure et tout fardeau qui m'éloigne de toi. Seigneur, je confesse mes péchés devant toi, car ta parole promet dans 1 Jean, 1er verset 9. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Pardonne-moi, Seigneur, pour tout ce que j'ai fait, dit ou pensé, qui a offensé ton saint nom. Purifie-moi, Seigneur, afin que je puisse me tenir devant toi avec un cœur sincère et des mains propres. Père céleste, je ne veux pas seulement être pardonné, je veux être transformé. Je veux que ma vie reflète ton caractère et ta sainteté. Ta parole nous exhorte dans Romains 12, verset 2. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Seigneur, renouvelle mon intelligence. Aide-moi à penser comme toi, à voir le monde à travers tes yeux et à aimer avec ton amour. Seigneur, fais-moi grandir en sagesse, en humilité et en foi. Apprends-moi à marcher dans tes voies, à ne pas me détourner, même dans les moments de doute ou de difficulté. Je te rends grâce pour ta patience infinie envers moi, même lorsque je trébuche. Éternel, je déclare aujourd'hui que je t'appartiens. Tu es mon berger et je suis ton agneau. Comme il est écrit dans Jean 10, versets 27 à 28, « Mes brebis entendent ma voix, je les connais et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle, elles ne périront jamais et personne ne les ravira de ma main. Seigneur, je choisis de te suivre. Je choisis de te faire confiance, même quand je ne comprends pas tout. Je choisis de dépendre de toi, car tu es ma source de vie. Seigneur, je t'élève mon âme. Tu es le Dieu qui ouvre les portes, qui aplanit les montagnes et qui rend l'impossible possible. Je t'offre mes rêves, mes plans et mes ambitions, car je sais que tes plans pour moi sont parfaits. Comme il est écrit dans Jérémie 29, verset 11, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Seigneur, je te loue pour ta bonté infinie. Tu es le Dieu qui ne dort ni ne sommeille. Tu es le refuge dans la tempête, le rocher inébranlable sur lequel je peux bâtir ma vie. Merci, Seigneur, pour ton amour, ton pardon et ta grâce. Merci pour chaque souffle que je prends, chaque bénédiction que je reçois et chaque leçon que tu m'enseignes. Je t'adore, Seigneur, non seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Tu es saint, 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 le Seigneur des armées célestes, digne de toute louange, gloire et honneur. Seigneur, je t'élève ma vie entière et je t'offre ma volonté.
Je reconnais que tes voies sont plus hautes que mes voies, et tes pensées plus hautes que mes pensées, comme il est écrit dans Ésaïe 55, versets 8 à 9. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voies sont élevées au-dessus de vos voies, et mes pensées au-dessus de vos pensées. Père céleste, aide-moi à m'abandonner entièrement à toi. Apprends-moi à dire, comme Jésus l'a dit dans Luc 22, verset 42, « Toutefois, que ma volonté ne se fasse pas, mais la tienne. Seigneur, que tout en moi s'aligne avec ton plan parfait, que mes désirs, mes pensées et mes actions reflètent ta volonté et non la mienne. Seigneur, je choisis aujourd'hui de poser tout fardeau, toute peur et toute incertitude à tes pieds. Je choisis de te faire confiance, sachant que même lorsque les choses semblent difficiles ou incertaines, tu travailles toutes choses pour le bien de ceux qui t'aiment, comme tu l'as promis dans Romains 8, verset 28. Père, dans mon cheminement spirituel, je sais que des épreuves viendront, mais je te remercie, car tu es le Dieu qui marche avec moi à travers le feu et qui me porte dans les moments de faiblesse. Comme il est écrit dans Ésaïe 43, verset 2, « Si tu traverses les eaux, je serai avec toi, et les fleuves, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas, et la flamme ne te consumera pas. Seigneur, dans les moments où mon cœur est lourd et où mes forces faiblissent, aide-moi à me souvenir de tes promesses. Aide-moi à garder les yeux fixés sur toi, à marcher par la foi et non par la vue, comme tu l'exhortes dans 2 Corinthiens 5, verset 7. Car nous marchons par la foi et non par la vue. Je t'invite, Seigneur, à fortifier ma foi et à me donner la persévérance nécessaire pour traverser les vallées de l'ombre. Je me tiens sur ta parole, qui déclare dans Jacques 1er, versets 2 à 4, « Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre, afin que vous soyez parfaits et accomplis, sans faillir en rien. Père, je reconnais que je ne peux pas grandir spirituellement par mes propres forces. J'ai besoin de ton Esprit Saint pour m'enseigner, me guider et me transformer. Viens, Esprit Saint, remplis mon cœur et transforme ma vie. Comme il est écrit dans Galates 5, versets 22 à 23, « Mais le fruit de l'Esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. La loi n'est pas contre ces choses. Seigneur, je t'invite à émonder tout ce qui en moi ne te glorifie pas. Aide-moi à porter des fruits qui témoignent de ma communion avec toi. Je te rends grâce, car tu es le vigneron qui prend soin de chaque branche, comme Jésus l'a enseigné dans Jean 15, versets 1 à 2. Je suis le vrai cep, et mon Père est le vigneron. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruit, il le retranche. Et tout sarment qui porte du fruit, il l'émonde, afin qu'il porte encore plus de fruits. Seigneur, parfois le chemin semble long et ma foi peut vaciller, mais je sais que tu es ma force et ma délivrance. Comme il est écrit dans Ésaïe 40, versets 29 à 31, « Il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. » Les adolescents se fatiguent et se lassent, et les jeunes hommes chancellent, mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Seigneur, renouvelle ma force aujourd'hui. Donne-moi le courage de continuer, même lorsque je ne vois pas le chemin clairement. Apprends-moi à te faire confiance dans chaque situation, car tu es fidèle et digne de confiance. Père, je veux que ma vie entière soit en harmonie avec ton plan divin. Aide-moi à te chercher avant de prendre des décisions. Aide-moi à écouter ta voix douce et subtile, comme il est écrit dans Ésaïe 30, verset 21. Tes oreilles entendront derrière toi la voix qui dira « Voici le chemin, marchez-y ».
quand vous irez à droite ou quand vous irez à gauche. Je t'élève mes pensées, mes paroles et mes actions, que tout en moi reflète ta gloire. Je te remercie, Seigneur, car je sais que lorsque je cherche premièrement ton royaume et ta justice, toutes choses me seront données en plus, comme tu l'as promis dans Matthieu 6, verset 33. Seigneur, je t'élève mes louanges, car tu es un Dieu fidèle, un Père aimant et un guide parfait. Je te rends grâce pour les leçons que tu m'enseignes, pour les bénédictions que je ne mérite pas et pour ta présence constante dans ma vie. Merci, Seigneur, car même lorsque je ne vois pas, tu es là. Même lorsque je ne comprends pas, tu travailles en ma faveur. Je t'adore, Seigneur, et je proclame que tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de toute louange. Mon âme t'exalte, mon esprit se réjouit en toi, mon Sauveur. Seigneur Tout-Puissant, je viens à toi avec un cœur plein d'humilité, cherchant à demeurer en ta présence. Jésus, tu nous as enseigné dans Jean 15, versets 4 à 5, « Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit, s'il ne demeure attaché au cep, ainsi vous ne le pouvez non plus, si vous ne demeurez en moi. Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Seigneur, je désire demeurer en toi chaque jour, chaque instant. Apprends-moi à rester connecté à ton amour, à ta vérité et à ta force. Aide-moi à cultiver une intimité profonde avec toi à travers la prière, la méditation de ta parole et l'écoute de ta voix. Éternel, je sais que demeurer en toi signifie aussi obéir à tes commandements et marcher dans tes voies. Comme il est écrit dans Jean 15, verset 10, « Si vous gardez mes commandements, vous demeurerez dans mon amour, de même que j'ai gardé les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. » Aide-moi, Seigneur, à vivre selon tes enseignements, afin que mon cœur demeure en harmonie avec le tien. Seigneur, je ne veux pas seulement te connaître de nom, mais je veux te connaître intimement. Je veux marcher avec toi, comme Enoch a marché avec toi, comme Abraham a conversé avec toi en ami, et comme David a cherché ton cœur. Ta parole déclare dans Jérémie 29, verset 13. « Vous me chercherez, et vous me trouverez, si vous me cherchez de tout votre cœur. Père, je te cherche aujourd'hui avec tout mon cœur. Je désire entendre ta voix plus clairement, ressentir ta présence plus profondément et être transformé par ton amour. Je te rends grâce, car tu es un Dieu proche, non distant. Tu désires une communion avec ton peuple, et je t'invite à entrer dans chaque partie de ma vie. Seigneur, enseigne-moi à être un véritable adorateur. Comme Jésus l'a dit dans Jean 4, versets 23 à 24, « Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. Apprends-moi à t'adorer non seulement avec mes lèvres, mais avec tout mon être, en esprit et en vérité. Seigneur, dans ce cheminement spirituel, je reconnais que des combats spirituels peuvent survenir. Mais je t'en rends grâce, car tu as équipé tes enfants pour la victoire, comme il est écrit dans Éphésiens 6, 10 à 11. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Père, aujourd'hui je revêts l'armure de Dieu. Je ceins mes reins de la vérité. Je mets la cuirasse de la justice. Je chausse mes pieds du zèle que donne l'évangile de paix. Je prends le bouclier de la foi, par lequel j'éteindrai tous les traits enflammés du malin. Je coiffe le casque du salut et prends l'épée de l'esprit, qui est ta parole. Seigneur, rends-moi fort et inébranlable dans les combats spirituels. Rappelle-moi que tu as déjà remporté la victoire à la croix. Comme Jésus l'a déclaré dans Jean 16, verset 33, « Je vous ai dit ces choses, afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde,
mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Père céleste, je proclame la victoire en ton nom. Je sais que dans tout ce que j'entreprends pour ta gloire, je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé, comme il est écrit dans Romains 8, verset 37. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Seigneur, je déclare que toute arme forgée contre moi sera sans effet, car c'est ta promesse dans Ésaïe 54, verset 17. Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel, telle est la justice qui leur vient de moi, dit l'Éternel. Père, je choisis de marcher dans la victoire que tu m'as donnée. Je choisis de proclamer ta gloire dans chaque domaine de ma vie. Merci, Seigneur, pour ton Esprit Saint qui m'équipe, me guide et m'enseigne. Je ne marche pas seul, tu es avec moi. Seigneur, je te loue pour ton amour, ta fidélité et ta grâce infinie. Je t'adore pour qui tu es, le Dieu Tout-Puissant, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Merci de m'avoir appelé à marcher sur ce chemin spirituel. Merci de m'avoir donné la force, la guidance et la victoire. Père, je consacre ma vie à toi. Reçois mon cœur, Seigneur, reçois ma vie. Que mon existence soit un parfum de bonne odeur pour toi. À toi soit la gloire pour toujours et à jamais. Amen. Ô Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, je viens à toi aujourd'hui avec un cœur ouvert, un esprit en quête et une âme assoiffée. Seigneur, je m'agenouille devant toi, reconnaissant que sans toi, je ne suis rien. Ta parole déclare dans Psaume 119, verset 105. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Père, éclaire mon chemin et guide chacun de mes pas. Dans un monde rempli de confusion et de ténèbres, je cherche ta lumière pour illuminer mon cheminement spirituel. Seigneur, je sais que le voyage vers toi n'est pas une route facile, mais avec ta guidance, toutes choses sont possibles. Je t'invite dans chaque partie de ma vie, dans mes pensées, mes décisions et mes actions. Comme il est écrit dans Proverbes 3, versets 5 à 6, « Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur, et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. Éternel, dans ma quête de toi, je reconnais mes fautes et mes faiblesses. Je t'implore de purifier mon cœur et de me laver de toute iniquité. Comme le roi David a prié dans Psaume 50 et 1 verset 10, « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Père, viens faire le ménage dans mon âme, enlève toute souillure, toute pensée impure et tout fardeau qui m'éloigne de toi. Seigneur, je confesse mes péchés devant toi, car ta parole promet dans 1 Jean, 1er verset 9. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Pardonne-moi, Seigneur, pour tout ce que j'ai fait, dit ou pensé, qui a offensé ton saint nom. Purifie-moi, Seigneur, afin que je puisse me tenir devant toi avec un cœur sincère et des mains propres. Père céleste, je ne veux pas seulement être pardonné, je veux être transformé. Je veux que ma vie reflète ton caractère et ta sainteté. Ta parole nous exhorte dans Romains 12, verset 2. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Seigneur, renouvelle mon intelligence. Aide-moi à penser comme toi, à voir le monde à travers tes yeux et à aimer avec ton amour. Seigneur, fais-moi grandir en sagesse, en humilité et en foi. Apprends-moi à marcher dans tes voies, à ne pas me détourner, même dans les moments de doute ou de difficulté. Je te rends grâce pour ta patience infinie envers moi, même lorsque je trébuche. Éternel, je déclare aujourd'hui que je t'appartiens. Tu es mon berger et je suis ton agneau. Comme il est écrit dans Jean 10, versets 27 à 28, «
Mes brebis entendent ma voix, je les connais et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle, elles ne périront jamais et personne ne les ravira de ma main. Seigneur, je choisis de te suivre. Je choisis de te faire confiance, même quand je ne comprends pas tout. Je choisis de dépendre de toi, car tu es ma source de vie. Seigneur, je t'élève mon âme. Tu es le Dieu qui ouvre les portes, qui aplanit les montagnes et qui rend l'impossible possible. Je t'offre mes rêves, mes plans et mes ambitions, car je sais que tes plans pour moi sont parfaits. Comme il est écrit dans Jérémie 29, verset 11, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Seigneur, je te loue pour ta bonté infinie. Tu es le Dieu qui ne dort ni ne sommeille. Tu es le refuge dans la tempête, le rocher inébranlable sur lequel je peux bâtir ma vie. Merci Seigneur pour ton amour, ton pardon et ta grâce. Merci pour chaque souffle que je prends, chaque bénédiction que je reçois et chaque leçon que tu m'enseignes. Je t'adore Seigneur, non seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Tu es saint, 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 le Seigneur des armées célestes, digne de toute louange, gloire et honneur. Seigneur, je t'élève ma vie entière et je t'offre ma volonté. Je reconnais que tes voies sont plus hautes que mes voies et tes pensées plus hautes que mes pensées, comme il est écrit dans Ésaïe 55, versets 8 à 9. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix, et mes pensées au-dessus de vos pensées. Père céleste, aide-moi à m'abandonner entièrement à toi. Apprends-moi à dire, comme Jésus l'a dit dans Luc 22, verset 42, « Toutefois, que ma volonté ne se fasse pas, mais la tienne. Seigneur, que tout en moi s'aligne avec ton plan parfait. Que mes désirs, mes pensées et mes actions reflètent ta volonté et non la mienne. Seigneur, je choisis aujourd'hui de poser tout fardeau, toute peur et toute incertitude à tes pieds. Je choisis de te faire confiance, sachant que même lorsque les choses semblent difficiles ou incertaines, tu travailles toutes choses pour le bien de ceux qui t'aiment, comme tu l'as promis dans Romains 8, verset 28. Père, dans mon cheminement spirituel, je sais que des épreuves viendront, mais je te remercie, car tu es le Dieu qui marche avec moi à travers le feu et qui me porte dans les moments de faiblesse. Comme il est écrit dans Ésaïe 43, verset 2, « Si tu traverses les eaux, je serai avec toi, et les fleuves, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas, et la flamme ne te consumera pas. Seigneur, dans les moments où mon cœur est lourd et où mes forces faiblissent, aide-moi à me souvenir de tes promesses. Aide-moi à garder les yeux fixés sur toi, à marcher par la foi et non par la vue, comme tu l'exhortes dans 2 Corinthiens 5, verset 7. Car nous marchons par la foi et non par la vue. Je t'invite, Seigneur, à fortifier ma foi et à me donner la persévérance nécessaire pour traverser les vallées de l'ombre. Je me tiens sur ta parole, qui déclare dans Jacques 1er, versets 2 à 4, « Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre, afin que vous soyez parfaits et accomplis, sans faillir en rien. Père, je reconnais que je ne peux pas grandir spirituellement par mes propres forces. J'ai besoin de ton Esprit Saint pour m'enseigner, me guider et me transformer. Viens, Esprit Saint, remplis mon cœur et transforme ma vie. Comme il est écrit dans Galates 5, versets 22 à 23, « Mais le fruit de l'Esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. La loi n'est pas contre ces choses. Seigneur, je t'invite à émonder tout ce qui en moi ne te glorifie pas. Aide-moi à porter des fruits qui témoignent de ma communion avec toi.
Je te rends grâce, car tu es le vigneron qui prend soin de chaque branche, comme Jésus l'a enseigné dans Jean 15, versets 1 à 2. Je suis le vrai cep, et mon Père est le vigneron. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruit, il le retranche. Et tout sarment qui porte du fruit, il l'émonde, afin qu'il porte encore plus de fruits. Seigneur, parfois le chemin semble long, et ma foi peut vaciller. Mais je sais que tu es ma force et ma délivrance. Comme il est écrit dans Ésaïe 40, versets 29 à 31, il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Les adolescents se fatiguent et se lassent, et les jeunes hommes chancellent, mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Seigneur, renouvelle ma force aujourd'hui. Donne-moi le courage de continuer, même lorsque je ne vois pas le chemin clairement. Apprends-moi à te faire confiance dans chaque situation, car tu es fidèle et digne de confiance. Père, je veux que ma vie entière soit en harmonie avec ton plan divin. Aide-moi à te chercher avant de prendre des décisions. Aide-moi à écouter ta voix douce et subtile, comme il est écrit dans Ésaïe 30, verset 21. Tes oreilles entendront derrière toi la voix qui dira « Voici le chemin, marchez-y ». Quand vous irez à droite ou quand vous irez à gauche, je t'élève mes pensées, mes paroles et mes actions, que tout en moi reflète ta gloire. Je te remercie, Seigneur, car je sais que lorsque je cherche premièrement ton royaume et ta justice, toutes choses me seront données en plus, comme tu l'as promis dans Matthieu 6, verset 33. Seigneur, je t'élève mes louanges, car tu es un Dieu fidèle, un Père aimant et un guide parfait. Je te rends grâce pour les leçons que tu m'enseignes, pour les bénédictions que je ne mérite pas, et pour ta présence constante dans ma vie. Merci, Seigneur, car même lorsque je ne vois pas, tu es là. Même lorsque je ne comprends pas, tu travailles en ma faveur. Je t'adore, Seigneur, et je proclame que tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de toute louange. Mon âme t'exalte, mon esprit se réjouit en toi, mon Sauveur. Seigneur Tout-Puissant, je viens à toi avec un cœur plein d'humilité, cherchant à demeurer en ta présence. Jésus, tu nous as enseigné dans Jean 15, versets 4 à 5, « Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit, s'il ne demeure attaché au cep, ainsi vous ne le pouvez non plus, si vous ne demeurez en moi. Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Seigneur, je désire demeurer en toi chaque jour, chaque instant. Apprends-moi à rester connecté à ton amour, à ta vérité et à ta force. Aide-moi à cultiver une intimité profonde avec toi à travers la prière, la méditation de ta parole et l'écoute de ta voix. Éternel, je sais que demeurer en toi signifie aussi obéir à tes commandements et marcher dans tes voies. Comme il est écrit dans Jean 15, verset 10, « Si vous gardez mes commandements, vous demeurerez dans mon amour, de même que j'ai gardé les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. Aide-moi, Seigneur, à vivre selon tes enseignements, afin que mon cœur demeure en harmonie avec le tien. Seigneur, je ne veux pas seulement te connaître de nom, mais je veux te connaître intimement. Je veux marcher avec toi, comme Enoch a marché avec toi, comme Abraham a conversé avec toi en ami, et comme David a cherché ton cœur. Ta parole déclare dans Jérémie 29, verset 13. « Vous me chercherez, et vous me trouverez, si vous me cherchez de tout votre cœur. Père, je te cherche aujourd'hui avec tout mon cœur. Je désire entendre ta voix plus clairement, ressentir ta présence plus profondément et être transformé par ton amour. Je te rends grâce, car tu es un Dieu proche, non distant. Tu désires une communion avec ton peuple, et je t'invite à entrer dans chaque partie de ma vie. Seigneur, enseigne-moi à être un véritable adorateur.
Comme Jésus l'a dit dans Jean 4, versets 23 à 24, « Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. Apprends-moi à t'adorer non seulement avec mes lèvres, mais avec tout mon être, en esprit et en vérité. Seigneur, dans ce cheminement spirituel, je reconnais que des combats spirituels peuvent survenir. Mais je t'en rends grâce, car tu as équipé tes enfants pour la victoire, comme il est écrit dans Éphésiens 6, 10 à 11. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Père, aujourd'hui je revêts l'armure de Dieu. Je ceins mes reins de la vérité. Je mets la cuirasse de la justice. Je chausse mes pieds du zèle que donne l'évangile de paix. Je prends le bouclier de la foi, par lequel j'éteindrai tous les traits enflammés du malin. Je coiffe le casque du salut et prends l'épée de l'esprit, qui est ta parole. Seigneur, rends-moi fort et inébranlable dans les combats spirituels. Rappelle-moi que tu as déjà remporté la victoire à la croix. Comme Jésus l'a déclaré dans Jean 16, verset 33, « Je vous ai dit ces choses, afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Père céleste, je proclame la victoire en ton nom. Je sais que dans tout ce que j'entreprends pour ta gloire, je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé, comme il est écrit dans Romains 8, verset 37. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Seigneur, je déclare que toute arme forgée contre moi sera sans effet, car c'est ta promesse dans Ésaïe 54, verset 17. Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel, telle est la justice qui leur vient de moi, dit l'Éternel. Père, je choisis de marcher dans la victoire que tu m'as donnée. Je choisis de proclamer ta gloire dans chaque domaine de ma vie. Merci, Seigneur, pour ton Esprit Saint qui m'équipe, me guide et m'enseigne. Je ne marche pas seul, tu es avec moi. Seigneur, je te loue pour ton amour, ta fidélité et ta grâce infinie. Je t'adore pour qui tu es, le Dieu tout-puissant, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Merci de m'avoir appelé à marcher sur ce chemin spirituel. Merci de m'avoir donné la force, la guidance et la victoire. Père, je consacre ma vie à toi. Reçois mon cœur, Seigneur, reçois ma vie. Que mon existence soit un parfum de bonne odeur pour toi. À toi soit la gloire pour toujours et à jamais. Amen.